õhtust, head sõbrad! TV3 on otse-eetris ja saade Tallinna kodanikud alustab. Tänase saate teema puudutab meid kõiki ja vägagi otseselt. Nimelt on Eesti inimesed tallinlased tüdinud eri olukorrast ja on väsinud sellest piirangute jamast. Ja tänases saates räägimegi nendel teemadel, mis seda kõike puudutab. Näiteks inimesi huvitab ju see, et kuna saab uuesti teatris käia, kuna saab kinos käia, kuna saab kontsertitel osaleda. Samuti huvitab meid kõiki näiteks see, et kas jaanipäev sel aastal üldse toimub või jääb see ära, toimub see väikeses pereringis väikse lõkkeõhtuna või miks mitte valitsuse 2+2 reeglit järgides. Ja tegelikult on eriolukorra juht Jüri Ratas ju teatanud täna seda, et eriolukorda kindlasti pikendatakse ja mine tea võibolla kuni maikuu lõpuni. Nendel teemadel hakkame siin stuudios rääkima ja juba on siin valmis rääkima kultuuriminister Tõnis Lukas. Tere õhtust! Tere õhtust! Samuti on hea meel tervitada stuudios Sotsiaaldemokraatliku erakonna esimeest ja Riigikogu liiget Indrek Saar. Tere õhtust! Tervist. Ja samuti on hea meel tervitada teisel pool Skype'i liini Tallinna abilinnapead Vadim Belobrovtsev. Tervist. Tervist. Vadim, Tallinna linnavalitsus tegi siis otsus ära ja täna tuli siis juba selline uudis, et tegelikult kuni juuli lõpuni ei toimu Tallinna linnas mitte ühtegi suurt üritust. Vanalinna päevad, merepäevad, Tallinna päeva üritused kõik jäävad ära. Vastab see tõele? See vastab teele, aga on üks väike parandus, et jutt käib ikkagi nendest üritustest, mida korraldab Tallinna linn, mis puudutab teisi üritusi, kus on teised korraldajad, mis teoreetiliselt võiksid Tallinna linna territooriumil toimuda, siis ma arvan, et siin on sõna eelkõige Vabariigi valitsusel, kes ma saan aru lähipäevil tuleb välja mingisuguste konkreetsete ettepanekutega selles osas, kas eri olukord pikeneb 2 nädala võrra, 6 aja võrra või siis kuidagi 3. moodi ja mis piirangud siis jäävad ka pärast seda. Ma arvan, et mõned piirangud jäävad veel ka pikemaks ja arvatavasti ka puudutab see ka mass üritusi või suur üritusi. Tõnis Lukas, kuidas sel aastal Eestis jaanipäeva tähistatakse, mis piirangud meil siis suveks kehtima jäävad? Lõkke, millest üle hüpatakse, peab olema väga väikene. Et suuri lõkkeid pole mõtet teha ja palju rahvast ka kutsuda. Me jagame aja ikkagi mai, juuni on ühel pool barjääri, juuli, august teisel pool. Kui me oleme mai ja juuni jooksul tublid ja hoiame sellest nii-öelda tervishoiu olukorrast lähtuvalt, siis korda, pikivahet, muid vahesid kodanike vahel ja desinfitseerime, oleme igati noh, ütleme siis, saame asjadega hakkama, siis on lootus, et juulis, augustis on avalike üritusi võimalik pidada. Indrek Saar, tegelikult kui teatrid on suletud, kinod suletud, kontsert ei toimu, mis tähendab ju seda, et tegelikult selle valdkonna inimesed, näitlejad, muusikud on kuude viisi kodudes. Mõned inimesed siis märts, aprill, mai, juuni, juuli, kui me kuulsime praegu seda, mida Vadim Belobrovtsev ütles, see teeb kokku 5 kuud kodusistumist. Kui abikaasa ei ole just kõrge palgaline Riigikogu liige nagu teie peres, siis on mis väis raske elu, eks? Ma loodan, et need inimesed ei pea nii kaua kodus istuma, aga no, eks nad ootavad kõik samamoodi selgust, et mis tegelikult saab. Õnneks on tegemist loovate ja nutikate inimestega, ehk siis ka loovus on ju ikka see, mis aitab kohaneda ühiskonnas laiemalt ja ka inimestel konkreetselt. Aga eks seda suuremat selgust, et kus on see tunnetatav piir, et mis ajani kindlasti mõni asi ei toimu, nii nagu Tallinna linn on täna selgelt ära otsustanud, mida ta kindlasti ei tee ja nüüd ootab selle järgi, et mida siis valitsus teiste ürituste korraldajate tegevuse kohta ütleb, et samamoodi ootab seda ka kogu kultuurivaldkond, et aru saada, mida siis saab kavandada ja mitte. Et me siin vaatame ka näiteks naaberriikide näiteid, et siin üks näide, mida toodi, oli, et kas Rammsteini kontsert võiks toimuda. Noh, sakslased ise on öelnud, et Oktoberfest, mis juba nime järgi öeldes toimub oktoobrikuus, mitte juulikuus, kindlasti toimuma ei saa. Neid vastuseid oodatakse, sest siis saab ka ümber orienteeruda, siis saab ka mõelda, et kuidas seda vahepealset aega kasutada, mida teha, mis on need alternatiivsed tegevused, mida selle ajal saab teha, kuidas muul moel ühiskonnal kasulik olla. Ja me näeme, et tegelikult
loomevaldkonnas neid erinevaid ideid on palju, aga see eeldab natukene selgemat perspektiivi. Vadim Belobrovtsev, tegelikult kui me Rammsteinist rääkisime, siis tõesti 21. juulil peaks siis sakslaste au ja uhkus Rammstein Tallinna lauluväljakul esinema. On vist täiesti ebareaalne, et see üritus toimub, sest sinna on müüdud, vist kui ma kuulsin õigesti, 37 000 välismaalastele piletit on müüdud. See on ikka väga suur hulk välismaalasi ja nad ei saa lihtsalt kuidagi siia tulla. Jah, mitte, et peaks toimuma see kontsert, vaid oleks pidanud toimuma. Et siin me võime juba väga konkreetselt ütelda, et see ei toimu. Ja loomulikult muuseas ka sellepärast, et välismaalased lihtsalt ei tule siia. Nii et tegelikult on olukord umbes selline, et sellised väga suured ja massilised üritused, mis on planeeritud juunile ja juulile. Mulle meeldib selles mõttes härra ministri optimism, et mai juuni on siis üks etapp ja juuli august on teine etapp. Aga ma natuke kardan seda, et need juuli üritused, noh, üheks näiteks on meil näiteks merepäevad, traditsiooniline kolmepäevane üritus, kus käib kokku kolmel päeval umbes 100 000 inimest ja isegi rohkem, et sellise ürituse planeerimine võtab lihtsalt nii palju aega, et inimesed, ma arvan, ei julgi hakata seda korraldama, kui neil ei ole seda kindlust, et nad juulikuus saavad seda ikkagi läbi viia. Ja sel juhul on, ma arvan, palju ausam nii-öelda kõikide vastu lihtsalt sellest üritusest sellel aastal loobuda, et see saaks jätkata traditsiooniliselt juba järgmisel aastal. Tõnis Lukas, teie erakonna kaaslane korraldab sellist üritust nagu Viljandi Folk, et juba üks ettevõtja ütles mulle täna, et küll Isamaa juba läbi surub selle, et see üritus vähemasti saaks kindlasti 23. juulil alata. Kas Folk toimub või mitte? Pärimusmuusika festival Viljandis on väga isamaaline üritus. Erakondlikkusega on nagu on, see pole praegu kõige tähtsam. Aga mina esiteks soovitaks kõigil vastupidiselt mitte kodus istuda. Siin oli jutt, et loomingulised inimesed peavad 5 kuud kodus istuma. Kehakultuuriga või siis liikumisega viiruse vastu võiks olla tegelikult see loosung, et võimalikult palju värskes õhus väljas liikuda. Aga kui töö tegemise mõttes öelda, et jah, ei ole tööd, et peab kodus olema, siis selle 5 kuuga loomingulistel inimestel kindlasti tegevusi tekib. Ja esiteks nad on aktiivsed mõtlejad, teiseks nagu ma ütlesin, mingil tasemel kultuurisündmused kindlasti ka suvel hakkavad toimuma. Kõik riigid on teinud vahe praegu massiürituste ja muude ürituste vahel. Kui massiüritustest rääkida, see sama Saksamaa on massiüritused keelanud ära või noh öelnud, et jäävad ära augusti lõpuni, aga seda veel, mis on massiüritus, veel määratletakse. Seal on landides või maades on natuke erinevad need reeglid. Aga põhimõtteliselt sellest räägitakse, aga see ei saa olla väga suur. Nii et kindlasti, kui meie räägime, et suured massiüritused, siis neid suvel tõenäoliselt ikkagi esiteks ei ole mõtet planeerida, nagu ära abilinnapea ütles, see on pikk ettevalmistustöö, seda ei saa niimoodi ülejala teha ja organiseerijad on juba sellised asju hakkanud edasi lükkama. Ja teiseks mitme tuhande inimese kokku tulemist ei ole mõtet planeerida. Kui me selle piiri tõmbame, siis ikka sinna, et suve etendused saaks toimuda, mõned väiksemad kontsertid saaks toimuda, võibolla mõned festivalid korraldavad nii, et välismaalasi ei kutsu, teevad oma festivali eraldi kontsertitena, aga muidugi suuremaid rahvakogunemisi, kus on 10 000 inimesed, kindlasti, neid kindlasti ei tule, seda võib ju ette öelda. Vadim Belobrovtsev, kas see oli mingi aprillinali, et tegelikult Tallinna linnateatri näitlejad, kes ka seisavad siis kodudesse jõud, et tõesti pannakse siis mupoga koos patrullima tänavatele või siis kalmistuid koristama? See, et neid pannakse midagi tegema, loomulikult on pigem nagu nali, sest tegelikult lihtsalt pakuti erinevatele linna töötajatele, kes töötavad ühes või teises valdkonnas ja kultuurivaldkond on siis üks nendest valdkondadest erinevaid variante, et kui nad tahaksid siis proovida kätt näiteks ühes või teises ametis, kus nad pole kunagi seda teinud, siis tekis neil selline võimalus ja selle asemel, et võib-olla lihtsalt istuda kodus ja tööd nagu mitte teha, oli võimalik siis proovida midagi muud. Ja kui vaadata reaktsiooni, siis ma ütleks, et see reaktsioon oli väga erinev, et mõni töötaja loov inimene
ütles, et talle see ei sobi. Ja põhimõtteliselt see vastus oligi selline, pandi kirja sellisena. Teine sama valdkonna inimene ehk linnateatri näitleja siis ütles, et talle sobib nii üks kui teine, mis talle pakuti ja siis teda pandi no, teise nimekirja, nagu, kus siis inimesed on nii-öelda nagu linna reservis juhuks, kui on abikätt vaja teistest valdkondades. Nii et mina ei võtaks seda niimoodi, et see oleks mingi nali või siis keegi, kedagi pandi midagi tegema tema voli vastu, aga see oli selline võimalus ja no, üks inimene oli sellega nõus, teine ei olnud nõus, see on, ma arvan, täitsa tavaline selline lahendus. Indrek Saar, tegelikult spordi- ja kultuurivaldkond saab lisaeelarvest ikkagi ka päris märkimisväärselt suure summa. Kuidas te rahul olete sellega, mis valitsus otsustas ja mida ka Riigikogu otsustas, et kas see summa on piisav? Väga raske on praegusel hetkel öelda, kas see summa on piisav, sest noh, tegelikult me ju ei tea, kuidas seda summat jagama hakatakse ja sel hetkel, kui teda hakatakse reaalselt mingiks selgemaks meetmeks lahti rääkima, sel hetkel saab aru, mida ta tegelikult katab ja mida mitte, aga esimese hooga paraku tundub, et see, need on üsna napid vahendid mõeldes selle peale, kui suur on tegelikult loome valdkonna rahaline käive ja osakaal tegelikult meie sisemajanduse kogutoodangus, et siin lihtsalt numbritest rääkida, seda hinnatakse kuskil, et see on kuskil 3% sisemajanduse kogutoodangust, ehk siis veidi rohkem kui põllumajandus, metsandus ja kalandus kokku, mis tähendab, et see on ikkagi märkimisväärne osa ja kui me mõtleme, et näiteks põllumajanduse toetuseks eraldati 200 miljonit, siis 25 miljonit selle kõrval ei tundu väga suur summa ja kui siin mõnedest numbritest rääkida, siis ma saan aru, et ainu üksi riigi asutuste, mis on kultuuriministeeriumi haldusalas miinus saamata jäänud tulu pealt esimeseks maiks on üle 5 miljoni. Aga kontserti korraldajad näiteks on arvutanud, et kui suvel jäävad kontsertid ära, siis nende miinus on umbes 15 miljonit. Ja kui me nüüd paneme siia kõrvale 25 miljonit ja see on ainult muusikavaldkond, et siis see number tegelikult ei tundu kuigi suur. Ja nii et ma arvan küll, et valitsus peab tulema selle teema juurde oma järgmise lisaeelarvega tagasi, kui tegelikult tahta seda valdkonda aidata ja mitte jätta seda ripakile. Ja kui me jätame selle ripakile, siis on lõpuks küsimus, et mille jaoks me seda oma riiki peame, mis on selle riigi mõte, kui meil ei ole meie kultuuri, meil ei ole toimivad kultuuriasutuse, meie teatrit, muusikat, raamatukogusid, muuseume ja nii edasi. No nii, opositsioon ütleb, et sellesse valdkond oleks pead rohkem raha anna. Üldpaatusega saan ma ainult nõus olla. Hääletasin Eesti põhiseaduse poolt, kui oli referendum omal ajal ja on need paragrafid päris hästi peas, see on õige. Hästi tsiteeritud, loomulikult seda riiki peamegi selle kultuuri ja keele hoidmiseks. Aga nüüd nende summade juurde tegelikult on 25 miljonit sellesse sfääri väga suur summa, sest see läheb lisaks. Ei saa öelda, et kõik see hulk inimesi on seisnud ja kõik see hulk asutusi ei ole midagi teinud ja selle eest puuduvad neil sissetulekud. Vastu pidi tegelikult riigi eelarvenne kate, nii nagu seni on olnud, jätkub. See tähendab kõik, mis tuleb lisaks. On õige, et on erasfääris hulga sellised ettevõtmisi, mida riik üldiselt ei doteeri ja nendel jääb sisse tuleks saamata ja see on majanduslik käive. See on üks osa majandusest. Ma olen ka seda valitsuses kogu aeg rõhutanud, et kui räägitakse majandusabipaketis, siis kultuur, loome majandus on seal täiesti orgaaniline osa. Sealt me katame ka selle 25 paketiga päris palju. Loomulikult mitte kõike võimalikku saamata jäänud tulu, aga nii, et me saaksime Eesti kultuuriga täpselt sama tugevalt välja tulla sellest kriisist, nagu me sinna läksime, nii palju küll. Vadim Belobrovtsev, mis saab spordivõistlustest? Me oleme kuulnud seda, et Saksamaal näiteks Bundesliga mängud juba õige pea algavad, jätkuvad. Kas Tallinnas ka saaks näiteks nii teha, et mingitel spordivõistlustel, ma ei tea, pealtvaatajad me ei luba staadionil, aga samas jalgpalliklubid saavad mõõtu võtta? No selge see, et kui piirangud
leevendatakse, siis kindlasti, kui me räägime nendest suurtest mängudest, siis toimuvad nad esialgu ilma publikutena, see on, ma arvan, kõigile arusaadav. Samas küsimus on jällegi pigem Vabariigi valitsusele, sellepärast, et tegu on jällegi sellise üritusega, mis võib ühelt poolt nimetada massüürituseks, samas kui seal publikut ei ole, võib-olla ei ole see nii massüüritus juba, aga kindlasti ma saan aru, nagu, et selles programmis, millega täna siis valitsus juba välja tuli ja siis hakkab punkti haaval selle kallal tööd tegema, et seal on juba sellised spordiüritused kindlasti sees. Ja mina olen siin päris palju siis rääkinud erinevate sportlaste ja klubide esindajatega ja siis nemad ootavad piiki silmi, millal siis juba saab hakata vähemalt trenne tegema, nagu rääkimata sellest, et siis juba mingisuguseid ametlike mänge pidama või siis midagi taolist. Et ma arvan, et ühest küljest siin kõik tahaksid loomulikult, et see piirangute periood lõpeks võimalikult kiiresti ära, aga teisest küljest ma juhiks tähelepanu sellele, mida näiteks täna ütles Terviseameti kriisistaabi meditsiinijuht Arkadi Popov, kes mainis, et just Tallinnas on sellised muret tekitavad tendentsid tekinud, et tema siis nagu kindlasti vaataks praegu Tallinna poole, et mitte teha sellist vale starti nii-öelda, kus päike juba paistab, inimesed loevad statistikat, statistika on pigem selline positiivne viimastel päevadel olnud ja siis kohe inimestel tekib selline tunne, et põhimõtteliselt seda viirust enam sellisel kujul meil ei ole või siis see ei ole enam nii hirmus, et ei pea nüüd enam ei kodus istuma ega neid igasuguseid piiranguid ja nõudeid siis täitma, siis see on võib-olla kõige ohtlikum tendents praeguses pöördelises punktis, kus meie käitumisest otseselt sõltub see, kas me liigume õiges suunas ja siis ühel ilusal hetkel, mis ei ole väga kaugel, me saame juba siis tegeleda tavapäraste tegevustega, kaasa arvatud igasugused kultuuri- ja spordiüritused või siis teeme sellist vale starti nagu ja siis Aru saadu. Indrek Saar, ma küsin kiirelt siia esimese blokki lõppu, et mis hindeda siis valitsusele praegu paneksite viie palli süsteemis, arvestades seda, kuidas valitsus on hakkama saanud, ka näiteks see sama kultuuri raha eraldamine. Selge on ju see, et mida kauem see kriis kestab, mida kauem see eri olukord kestab riigis, seda suuremad on tagajärjed ka majanduslikult ja kui me vaatame need ürituste korraldajaid, siis milline on teie soovitus valitsusele, et kuidas need ürituste korraldajad, ma ei tea, majutusettevõtted, turismettevõtted, mida saab valitsus veel teha, et neid päästa? No, hinde panemiseks on natukene vara, sest alles täna pealuunalt tuli välja see siis esialgne lahtikirjutus sellest, et mis on võimalikus senaariumidega ka ilma igasuguste kuupäevade, et me täna spekuleerime selle üle, et kuhu see jõuab. Aga mis on minu arust väga oluline, mida valitsus peaks nüüd oluliselt tempot tõstma. Et kui me vaatame kogu seda protsessi, et Läti seim võttis esimese kriisipaketi vastu 20. märtsil. Meil jõudis alles valitsus oma ettepanekuga Riigikogusse 2. aprillil ja me oleme nüüd siit 3 nädalat edasi läinud sellest, kui valitsus kokku lepiti need vahendid, kaasa arvutas 25 miljonit siis kultuuri valdkonnale. Ja me tegelikult ikka ei tea, keda siis aidatakse, mis summal aidatakse. Rääkimata sellest, et mis võiks natukene selgem ära öelda, et mis on need asjad, mis kindlasti ei toimu, et saaks asju korraldada. Et seal ma arvan, et tempos ja konkreetsuses oleks vaja ikka oluliselt kvaliteeti tõsta. Ja selles mõttes ma olen üsna kriitiline. Aitäh! Sellele saab vastata juba õige pea peale reklaamipausu. Tõnis Lukas, me teeme siit väikese reklaamipausi. Püsige meiega! TV3
TV3 on jätkuvalt otse-eetris ja räägime teemal, mis meid kõiki väga otseselt puudutab, sellepärast, et nädalavahetusel käisin autoga, sõitsin ringi Tallinnas ja Tallinna ümbruses ja näiteks Keila joal, Rummu karjääri juures, aga mitte ka näiteks Paldiskis ja mitmel pool toimuvad päris suured rahvakogunemised. Sajad ja sajad inimesed saavad kokku, inimesed lähevad lihtsalt perega aega veetma, aga kõik lähevad ühte ja samasse kohta. Ja tegelikult on inimesed lihtsalt sellest eri olukorrast ja nendest piirangutest tüdinenud. Meil on jätkuvalt stuudios kultuuriminister Tõnis Lukas, samuti on meil ka Skype'i liinil Tallinna abilinnapea Vadim Belobrovtsev ja Terviseametist on meiega nüüd ühinenud ka Ester Öpik. Tere õhtust! Tere õhtust! Ester, me rääkisime siin ennem reklaamipausi natukene üritustest ja rääkisime ka jaanipäevast ja sellest, et sel aastal siis võime vist välja öelda, et jaanipäeva sellisel kujul, nagu me oleme harjunud nägema varasematel aastatel, kus käib pidu, lõkke, ansamblid, grillimine, midagi sellist sel aastal ei toimu. No sel aastal on tõepoolest maailm meie ümber teistsugune ja kui me sellest kriisist ükskord üle saame ja välja tuleme, siis kindlasti on nii, et me teeme palju asju teistmoodi. See värbamisstrateegia, mis meid ees ootab, see on pikaajaline plaan ja siin on igal ühel väga vastutustundlik roll selles, et meil see kõik õnnestuks. Sest kriisis saab välja tulla samhaaval ja siin ei ole tark üleliia kiirustada. Kui me räägime siin näiteks Tallinnast, Tallinn ja Tallinna ümbrus tõepoolest tihe asustus ja siin on eriti oluline märgata seda, et kõik, mis me teeme, sellel võib olla mõju sellele, et nakkus näitajad lähevad jälle üles. Et näiteks, kui ma räägin Terviseameti vaatenurgas, siis täna meie huviorbiidis on ikkagi 400 inimest, puhtalt ainult Tallinnast, kes siis, kellest natukene alla pooled on täna haigusega inimesed ja teised jälle nende lähikontaksed, keda me nõustame, kellega me tegeleme, et nad ikkagi kodus püsiksid ja teiste sekka ei tuleks, niimoodi ei seaks ohtu oma töökaaslaste lähedaste sõprade tervist. Et on väga mõistetav see, et väljas on ilus ilm, me tahame liikuda, me tahame sõpradega kohtuda, me tahame erinevatel üritustel osaleda. See kõik on mõistetav, aga me peame veel ühes koos vastu pidama. Me peame pingutama, muidu nakkuskordajad lähevad ülesse ja me võime leida ennast jälle väga kurvas olukorras. Tõnis Lukas, politsei tegi nädalavahetusel tegelikult suulisi hoiatusi selle 2+2 reegli rikkumise eest koguni 700 korral. Lisaks veel väärteomenetlusi alustati 60 juhul ettekirjutusi sadakond. Mis me siis teeme? Inimesed ei pea sellest korrast kinni, hakkame neid trahvima. Inimestel hakkabki vastu suve veri vemmeldama, see on täitsa selge. Ja kui kenasti juurde minna, mina olen kuulnud, et ka politsei ütleb, et siis inimesed mõistavad ja võtavad vahed suuremaks ja Eesti inimene on suhteliselt distsiplineeritud, aga meelde tuletamist on vaja ja tõenäoliselt mingil ajal minnakse trahvideni välja. See on ka selge, sest nagu jutuks on olnud, siis me peame veel pingutama nüüd mõne aja, et me siis saaksime paisu tagant kunagi välja tulla. Muidu see vindu periood venib lihtsalt liiga pikaks. Vadim Belobrovtsev, ma saan aru, et Tallinna linnal on tegelikult väga huvitav plaan, et näiteks teha lauluväljakul selliseid autokontserte, nii nagu me oleme Hollywoodi filmidest näinud, kus on siis autokinod. Teil on täitsa tõsiselt plaanis sellised asjad Tallinnas? Noh, lauluväljak tuli siis sellise ideega välja. Idee on iseenesest päris huvitav ja ma arvan, et iseenesest ka teostatav, aga siin loomulikult oma lõpliku sõna peab ikkagi ütlema valitsus ja Terviseamet muide ka võiks nagu soovitada selles olukorras, kas on see vastu võetav praegustes oludes või mitte. Iseenesest ma niisugusest plaanist olen kuulnud ka teiste inimeste suust, kes ei ole siis lauluväljakuga seotud, aga rääkisid sellest, et miks ka mitte korraldada sellist drive-in kino nii-öelda. Minu teada Leedus näiteks on see isegi toimunud ja oli lubatud ka. Ja iseenesest, kui koha peal siis on olemas näiteks turvafirma, kes tagab seda, et inimesed ei välju oma autodest ja ei suhtle seal oma vahel, ei käi ringi niisama, siis see üritus jääbki selliseks kontakti vabaks ja ma arvan, et iseenesest
võiks see toimida. Aga praegusel hetkel on politsei soovitus olnud ikkagi massüritused mitte läbi viia ja seda üritust võib ikkagi massürituseks nimetada, sõltumata sellest, kas seal on massiliselt autosid või seal on massiliselt inimesi koos. Ester Öpik, Arkadi Popov tegelikult ütles täna väga karmilt välja, et olukord mitmetes piirkondades Eestis hakkab juba olema täitsa okei, aga Tallinnas on siiski hetkel negatiivne trend ja positiivseid neid proove, mutta kui tuleb juurde, sama ütles tegelikult Terviseamet eile, et Harjumaal näiteks on olukord suhteliselt stabiilne, aga samas Tallinnas on täheldatav selline kasvutrend. Miks just Tallinnas? Mis siin Tallinnas siis on teistmoodi, et just Tallinnast on saamas selline uus, ma ei tea, ohutsoon siis Eestis? No kellegile meist ei ole saladuseks see, et Tallinn on kõige arvukam linn Eestis elanikkonna poolest ja me puutume siin keskmisest enam tõenäoliselt või neid võimalusi kokkupuutumiseks on keskmiselt enam võrreldes mõnede teiste maakondade ja linnadega. Ja kui me vaatame neid numbreid, siis tõepoolest on nii, et kui teised linnad ja maakonnad statistilises vaates tunduvad olevat nagu pidurdunud või hetkeks stabiliseerunud, siis Tallinnas nakatunud arv on kasvutrendis, küll mitte hüppelises, kuid siiski tuleb nakatunud juurde. Siin on mõtlemiskoht meile kõigile, kes me oleme tallinlased, kes me siin Tallinnas toimetame. Et mida me oleme täheldanud Terviseameti poolt, nakatunud tuleb juurde töökaaslaste hulgas, tuleb juurde pereringis, kuid ka on selliseid nakatumisjuhtumeid, mille põhjus on teadmata, et kas see on siis olnud ühistranspordis, kaupluses, nii edasi. Ehk et see näitab meile seda, et me peame olema tallinlastena Tallinnas ikkagi äärmiselt kohusetundlikud kinni pidama nendest reeglitest ja mitte libastuma, sellepärast, et oleks väga kurb, kui teised maakonnad saavad hakata järjest enam nautima leevendamisi meetmete osas, aga meie oma linnas peame jääma kinni ikkagi rangete reeglite juurde. Ja mul oleks äärmiselt hea meel, kui me võtaksime kaasa nii tallinlastena kui üleüldse meie inimestena ka laiemalt riigis, miks mitte ka üleüldse maailmas, teatud selliseid sotsiaalseid norme või õppetunde kaasa sellest kriisist. Üks kindlasti, mida me kõik oskame nüüd senisest paremini teha, on see sama kätepesu. See kätepesu oli võibolla varem natukene väike sõnakõlksuline liigutus. Täna me kõik teame vähemalt teoreetiliselt, kuidas see peab käima ja ma usun sellesse, et enamus täiskasvanud ka seda oskab. Kindlasti tuleb meil selles protsessis toetada veel lapsi. Teine oluline aspekt, mida me peame kindlasti siit kaasa võtma normiks, on see, et kui mul on nakkushaigus, siis ma ikkagi püsin kodus. Ma ei sea ohtu teiste tervist. Ma püsin kodus ja ma ravin ennast terveks ja ma ei liigu. Ja loomulikult sellised mõnes mõttes ka elementaarsed asjad, aga tasub ülekordamist, et me harjuks võib-olla keskmisest sagedamisi noolitsema, et pinnad meie ümber oleks puhtad ja nii edasi, nii edasi. Et sellisel kujul me saame tänase olukorraga paremini hakkama, aga me tulevikus saame paremini hakkama ka erinevate nakkushaiguste puhangutega, olgu selleks gripp või mis iganes meid suudab üllatada. Selle jutu taustal muidugi on Tõnis Lukas kohe hea küsida, et kaubanduskeskused avatakse kuskil mai esimeses pooles, nii ütles teie kolleeg majandusminister Taavi Aas täna. Samas ka näiteks Tallinna kaubamajuht Raul Puusep ja ülemiste keskusjuht Kuido Pärnits on öelnud, et kaubanduskeskused tuleks avada, sest et see majandusele see kahju on niivõrd tohutu juba. Selle jutu taustal, mille Ester praegu rääkis, tundub see absurdne. Kõigepealt sotsiaalsed normid on hakkanud tõesti muutuma, millal te viimati kätt surusite mõne kolleegi või tuttavaga, ka juba vahe sisse jäänud. Minu suur mure on see, et inimesed ei arvuks liiga palju Skype'i ja Zoom'i ja kõigi teiste teel suhtlema, et hakkab muidu meeldima ja me ei tahagi enam inimesed inimestega kokku saada. Nii et sotsiaalsete normide kohta. Aga tõepoolest me hakkame hindama iga nädal selle sama spektri abil, mis nüüd koostati, need samad pingeread, kuidas võimalikud leevendused võivad toimida. Iga nädal vaadatakse olukord üle ja otsustatakse, kas seda tegelikult tehakse ja
ja või ka, kas ei tehta. Ja kas seda piirkonniti tehakse erinevalt või üle Eesti. Nii et tervishoiu seisund on kõige olulisem nende hindamiste juures. Nüüd, aga need inimkatsed kaubanduskeskusest tervise hinnaga, aga päästame majanduse? No aga praegu pole seda veel toimunud. Seda sissevaatusega ma ütlesingi. Siis kui nüüd näitajad ütlevad, et ei ole seda võimalik teha, siis tõenäoliselt seda ka ei tehta. Kaubanduskeskustega on selles mõttes keerulisem lugu, et nad on ju tegelikult osaliselt avatud. Toidupoodi saab, kuugi veel saab, aga me peame kaubanduskeskustele looma tõelise vastukaalu. Nii et mina ütlen, kui me ükskord jõuame nii kaugele, et kaubanduskeskused tõesti lahti tehakse, siis samal ajal peab avama kindlasti muuseumid. Sest muuseum on ainuke kultuurne vastukaal kaubanduskeskusele, nad on tegelikult konkurendid. Suuname siis inimesed juba muuseumisse, 2 meetrit vahet ja desinfitseerimine kõik need juures. Aga liiga varame need samme kindlasti ei astu. Head sõbrad, me teeme siit stuudiost väikese reklaamipausi ja jätkame juba mõne minuti pärast. Püsige meiega. TV3 on jätkuvalt otse-eetris ja me jätkame saade, et stuudios on kultuuriminister Tõnis Lukas. Meil on siin Terviseametist Ester Öpik ning Skype'i teel on meiega ühinenud taas Vadim Belobrovtsev. Tõnis, ma andsin lubaduse, et te saate vastata ka opositsiooni kriitikale, mis siin tänases saates juba valitsuse suunas tehti. Ja hinda panemine kui oli, jah. Seda ma vaatsin, et ta ikkagi Indrek Saar, ma mõtlen, ei julgenud ikka päris hinnet panna. Kasutas ära seda, et valitsus on lubanud nüüd ka kirjeldavat hindamist koolist teha. Aga siin ka jäi kuidagi fantaasiavaeseks, ikkagi harjunud koalitsiooni kiruma. Aga praegu võiks, ma arvan kiita seda kultuuripaketti. Kultuurivaldkonnas on hetkel ikkagi valitsus minu hinnangul nende mõne kuu lõikes piisavalt meetmed rakendanud, kui periood, kus peab olema surutise all või sordiini all kultuur mõnevõrra venib, siis kindlasti valitsus hakkab kaaluma järgmist abipaketti. Ainuke asi on see, et ega me siis nüüd seda riigi rahandust pikas perspektiivis päris põhja lasta ka ei saa, et siin sotside abiga see nii kui nii tasakaalust välja viidi, eks me peame selle kuidagi kokku lappima, nii et kõike, mis saamata jäänud katta, ei ole võimalik, kõiki saamata jäänud tulusid kogu kultuurisektorile, aga valulised ja olulised osad me toetame ära, nii et kultuur tuleb sellest kriisist sama tugevalt välja, kui ta sinna läks. Tõnis Lukas on olnud väga palju aastaid ka haridusminister ja me hakkamegi nüüd rääkima natukene hariduse teemal. Vadim Belobrovtsev, selline küsimus, et Tallinna linnapea teatas, et distantsõppe toimub siis Tallinnas käesoleva õppeaastal lõpuni. Samas me teame, et haridusministeerium on rääkinud sellest ideest, et alates 15. maist võiks siis juba osaliselt väikestes gruppides tegelikult õppetööd edasi teha. Mis te sellest ministeeriumi ettepanekust arvate? No esiteks meil on erinevad piirkonnad ja nagu siin oli juba jutuks, siis Tallinn on praegu selline rohkem riskikoht kui mõni teine väiksem omavalitsus ja loomulikult meid neid koole on kõige rohkem, õpilasi loomulikult ka kõige rohkem, meil käib koolis 46 000 õpilast, nii et see on päris suur number ja loomulikult kui me ütleme, et 15. mai on reede, siis põhimõtteliselt me räägime üldse 18. maist, kus võiks mõni teine vorm siis ka olla sisse viidud. Aga meie arvates ei ole mõtet 3 nädala pärast hakata riskima siis õpetajate tervisega. Meil on teada, et väga palju õpetajad on siis selline suur riskirühm. Meil ei ole mõte, et hakata riskima siis õpilaste tervisega ja nende lähedaste tervisega omakorda. See lihtsalt selle pärast, nagu, et nad saaksid näiteks 3 nädalat käia mingisugustes väiksemates gruppides koolis. Me eile oleme viinud läbi sellise suurema virtuaalse koosoleku meie koolijuhtidega, kus olid siis nii üldhariduskoolid kui ka huvikoolid esindatud. Ja ma pean ütlema, et täiesti üksmeelne otsus oli see, et lasse aasta, õppeaasta lõpeb juba distantsõppe vormis. Kui me räägime sellest, et näiteks mõni õpilane vajab
lisaettevalmistust eksamiteks, konsultatsioone järele aitamist, siis me võime sellest rääkida näiteks maikuu alguses, vaadates meie olukorrale otsa ja vaadates sellele, mida siis valitsus omalt poolt soovitab. Aga juhul, kui näiteks me lubame sellist vormi, et on mingisugused konsultatsioonid olemas, on mingisugused järeleaitamised võimalikud, siis kindlasti nad peavad toimuma samas vormis, millest on kogu aeg siin räägitud, 2+2, nüüd väga populaarne number. Ja see ei võrdu 4-ga, vaid see tähendab seda, et need siis tunnid või konsultatsioonid on põhimõtteliselt individuaalsed ja õpetaja ja õpilaste vahel peab olema 2 meetrit vahel. Tõnis Lukas, mis te arvate sellisest ideest? Kas teie toetate, et ka üle Eesti võiks selline, ma ei tea, siis 15. maist näiteks alates olla selline 2+2 või kuidagi gruppidesse väike töö edasi koolides? Õppetöö võiks edasi minna? Ja siin on väga oluline jällegi see tervishoiupilt, mis selleks ajaks kujuneb. Aga kui vaadata selle peale, millal tehakse missuguseid otsuseid või ettevalmistavaid samme, siis me ei ole täna need, kes me olime eile. Me ei ole homme need, kes me oleme täna. Siin pilt muutub. Miks haridusminister tahtis paar nädalat tagasi anda signaali? Koolid ootasid signaali, mis saab lõpueksamitega. Mis saab lõpueksamitega, nendele eelnevate konsultatsioonidega. Ja kui oleks öeldud, eksamid jäävad kõik ära, see tähendab, tegevus peatub. Rahulolematud oleks väga palju olnud, sest järgmistesse astmetesse tuleb edasi minna need. Kui on suund, et eksamid toimuvad või mingid katsed ka näiteks gümnaasiumisse minekul põhikooli lõpetajatele toimuvad, siis mingi konsultatsioonivorm peab olla, mingi suhtlemine peab olema. Kas see nüüd päris ka haridusministri mõtetes oli klassitöö, seda kindlasti mitte, see oli mingites rühmades käimine, konsultatsioonid väikeses koosseisus. Nii et küllab, kui me sinna aega jõuame, 15. mai on käes, siis me teame täpselt pilti, mis on ja küllab tehakse neid tarku otsuseid, nii et mingid massilist kooli kogunemist kindlasti sellel aastal ei tule. Ester Öpik, kas teie, ütleme, kas Terviseamet kiidaks heaks sellise variandi, kus on siis järeleaitamistund, seal on üks õpetaja, võibolla üks õpilane, saavad kokku, teevad sellise konsultatsiooni? Terviseameti seisukohalt on olnud alati skoobis see, et on teatud sektorid, teatud teenused, mis peavad esmajärjekorras nagu taastuma juhul, kui selleks on vähegi võimalus. Terviseameti vaatenurkas kindlasti on olnud esmatähtis kõigepealt raviteenuse, plaanilise raviteenuse taastamine. Ja seda ka järgjärgult ja äärmiselt ettevaatlikult. Selliselt nagu kolleegid on ka kirjeldanud, et see, et me läheme 2 sammu edasi, võib tähendada 1 samm tagasi, kohe kui me märkame, et tekib teistsugune olukorra pilt, nakkusoht võib olla tekkinud tervishoiutöötajale, patsiendile, kohe oleme valmis tagasi astuma, kohe peame korrigeerima, kohe alustama uuesti puhtalt platsilt. Sarnane olukord on kindlasti ka teistes valdkondades, näiteks haridussektoris ise lapsevanemana ma väga mõistan seda olukorda, mis on peredest täna. Seal võib öelda, kõik on kangelased, on õpilased kangelased, kes on olnud väga tublid saanud hakkama. Ma endal on kodus gümnasist, kes toimetab iseseisvalt. Vanemad on olnud kangelased, kes on toimetanud oma lastega sageli oma töö ja tegemiste kõrvalt. Kaasa saavad nad kindlasti selle märkamise, kui keeruline vastutusrikas on see õpetajate töö, mida igapäevaselt tehakse. Ehk et kõike seda arvestades ma usun, et ei ole kunagi varem võibolla soovitud rohkem koolipinki naasta, kui täna, kus me oleme saanud kodus õppida ja ise vastutada perekonnana arengute ja teadmiste eest. Aga siin jällegi see sama, et mis on ohtlik ja mis on ohutu. Et mina lähtuksin ka sellest, et me peame küll oskama ette innata teatud olukordi, aga antud viiruse puhul on tegemist väga salakavala partneriga. Ehk et meil on see tants tundmatuga, et me võime küll liikuda ühes suunas, aga me peame ühel hetkel tõmmama tagasi kohe, kui selleks on vajadus. Ehk siis numbrid näitavad.
Vadim Belobrovtsev, te rääkisite ennem siin kohtumisest koolijuhtidega ja ma saan aru, et see initsiatiiv tegelikult, et distantsõppe võiks toimuda siis selle õppeaasta lõpuni, tuli siis koolijuhtidelt. Kas te rääkisite ka sellest, et mis saab sügisel? Oli sellest ka juttu sellel kohtumisel? Nagu härra minister näiteks siin ütles, nagu, et isegi homme me ei ole juba need inimesed, mis me oleme täna. Nagu rääkida praegu sügisest oleks väga ennatlik. Meil ei ole mitte mingi taimu sellest, et mis olukord ootab meid isegi suvel. Praegu me loomulikult tahame uskuda, et selleks ajaks on olukord stabiliseerunud. Sellest viirusest me räägime juba mineviku vormis ja õpilased saavad ilusti 1. septembril uuesti siis kooli tulla. Aga mis tegelikkuses toimub, seda me saame teada alles suvel. Nii et praegu olukord ongi selline. Me mainisime siin need gümnaasiumi sisseastumise eksamid. Ma pean kiitma loomulikult meie kooli juhte, sellepärast, et need koolid, mis need eksamid teevad, nemad siis ütlesid, et nad juba teavad, kuidas seda teha distantsvormis ehk elektrooniliselt. Nad on selle peale juba mõelnud ja neil on juba vastavad otsused tehtud, nii et selles mõttes ka see probleem on praeguseks lahendatud. Ester Öpik, valitsus avaldas täna kriisist väljumise strateegia ja tegelikult on seal kirjas üks selline hirmuäratav lause, et sügisel on tulemas uus puhang, teine laine, et selleks ollakse ka juba valmis, ma saan aru. Me oleme arvestanud sellega, et see viirus, nagu ka teadlased on öelnud ja bioloogid oskavad seda väga hästi hinnata, et see viirus on tulnud inimeste juurde selleks, et jääda. Nüüd on meie tarkus see, kuidas me selle viirusega koos mahume elama, kuidas me hakkama saame selliselt, et me saaksime võimalikult normaalselt inimestena oma elu jätkata ja hakkama saada siis kas uute ravimite või valmivate vaktsiinide toel selle uue normaalsusega. See, mis sügisel saab olema, seda me tõesti täna ju ei tea. Küll me võime olla sügisel rohkem valmis olukorraks, kui seda me olime selle aasta alguses või kevadel. Kindlasti tahaks uskuda ja loota seda, et see viirus taandub ja meil on võimalik siin teha sellest väljumisest omad järeldused, õppetunnid kaasa võtta, et juhul kui viirus tuleb uue hooga meie juurde tagasi, siis me oleme paremini selleks valmis. Aga veel kord, et need samad õppetunnid, mida igast kriisist on võimalik kaasa võtta, nagu kriisiundid teavad ka rääkida, ehk see sama kätepesu ja see, et me ei lähe haigetena teiste inimeste juurde, niimoodi me väldime seda nakkus edasikandmist, et me oskame enda ümber hoida puhtaid pindu ja käituda teine teist austaval ja tervist arvestaval viisil. See aitab meid kinda peale kaasa ka siis, kui üks kõik missugune teine viirusperiood meid üllataks, on siis selleks gripp või mõni teine nakkushaigus. Ester Öpik, Tõnis Lukas, ma tänan teid siia stuudiosse tulemast. Vadim Belobrovtsev, ma tänan, et sa said ühineda meiega Skype'i teel. Sellised olid tänase saate teemad. Ma tänan teid vaatamast. Ilusat õhtu jätku.